Bid'ah dalam masalah furu'iyah. Bid'ah nyang geularang geutanyoe berteman dengan ureuëng nyang bid'ah atau mubtadi', nyan ureuëng-ureuëng nyang melakukan bid'ah nyang muharramah atau bid'ah-bid'ah nyang menyesatkan. Pula meunyoe lam persoalan masalah akidah. Lagée contoh dalam akidah ureuëng nyang bid'ah tu lagée keyakinan ureuëng Mu'tazilah, lagée keyakinan ureuëng-ureuëng anggota peureukeun kelompok-kelompok nyang 72 laén, lagée kelompok Murji'ah. Murji'ah nyoe na salah saboh keyakinan awaknyan, geutanyoe dalam ibadat, dalam udeb donya nyoe tapeubuet ju peue nyang galak, di uroe akhirat teungoh taeu. Nyan Murji'ah. Nyan salah saboh kelompok nyang sesat, menyesatkan. Dan juga Mu'tazilah. Mu'tazilah, ureuëng nyan na salah saboh keyakinan nyang berbeda ngon geutanyoe. Allah na geujadikan salah saboh teumpat nyang kon syurga dan neuraka. Sedangkan lam keyakinan ureuëng Ahlussunnah, teumpat dua meunyoe kon syurga, neuraka. Awaknyan na teumpat saboh teut. Ikheun manzilatun baina manzilatain. Saboh teumpat antara dua teumpat. Kon syurga, kon neuraka. Nyan contoh-contoh itikeuet nyang model-model meunan nyan kheun bid'ah dalam masalah itikeuet. Jadi han geubi meungon ngon ureuëng bid'ah, ngon ahli bid'ah, bid'ah-bid'ah nyang ka trok bak tingkat hareuem atau bid'ah-bid'ah nyang menyesatkan, ukeue lam persoalan akidah ataupun persoalan furu'. Cuman uroe nyoe ureuëng saling klaim bid'ah. Tanyoe tapeugah awaknyan bid'ah, awaknyan peugah tanyoe ahli bid'ah. Ha, jadi inoe nyang peugah droe kon Ahlussunnah, nyang berani menampakkan jati diri yang sebenarnya, Mu'tazilah, Syiah. Meunyoe Syiah nyan hana ikheun droe Ahlussunnah. Syiah aju. Meunyoe Mu'tazilah nyan hana ipeugah droe Ahlussunnah. Mu'tazilah aju. Tapi ureuëng Wahabi nyang geupeugah droe geuh nyang Ahlussunnah, tanyoe nyang ahli bid'ah. Lagée tanyoe pih lagée nyan, tapeugah geutanyoe droe teuh nyang Ahlussunnah, ureuëng nyan nyang ahli bid'ah. Teuma kembali keu nyang ka lheueh geuatô lé ulama, kiban kira-kira kriteria bid'ah nyang ka lheueh geuatô lé para ulama, perbuatan yang menyalahi sunnah, menyalahi ayat dan menyalahi sunnah, dan menyalahi asar sahabat dan menyalahi ijma dan qiyas, nyan nyang baru geuanggap bid'ah. Man na ureuëng nyang peunafi peugah, pane na bid'ah, bid'ah hasanah, nyang na bid'ah dalalah mandum. Nyan jawaban jih, na salah saboh hadis neupeugah Nabi, "Man sanna sunnatan hasanah, falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wa man sanna sunnatan sayyi'ah, falahu ajruha wa ajru man amila biha." Nyan lam hadis Nabi geubagi keu dua sunnah, na sunnah hasanah, na sunnah sayyi'ah. Man sanna sunnatan hasanah, man sanna sunnatan sayyi'ah. Sama dengan muphom jih patra, meunyoe sunnah na geubagi dua Nabi, ta analogi kheun, jeuet takias bahwa bid'ah na dua cit. Ha. Mam datang bawah nyan, so meunoe. Nyan Nabi nyang bagi, bèk droeneuh. Nyan bid'ah geubagi dua, nyan kon Nabi nyang bagi, ulama bagi, ya. Awaknyan meunyoe sunnah bagi dua, nyan teurimong karena Nabi nyang bagi. Ya, bid'ah bagi dua, hana teurimong. Jadi sebenarnya bandum na dali, cuma karena keras kepala mantong, karena kreueh ulèe, maka han teurimong. Han teurimong lagèe nyang disampaikan lé para ulama geutanyoe. Jadi kembali ke persoalan meunoe, masalah bid'ah nyang maksud inan han geubi meungon ureuëng-ureuëng nyang melakukan bid'ah, nyang bid'ah-bid'ah nyang ka trok bak tingkat menentang dengan hadis, menentang dengan Nabi, menentang dengan para sahabat dan menentang dengan kesepakatan para ulama. Nyan nyang bid'ah-bid'ah lagèe nyan nyang han geubi meungon. Geutanyoe boh bid'ah lam masalah